nous sommes allés nous réfugier dans un faubourg, dans un quartier qui s'appelait le Pont de Bois. Et le quartier, à l'époque, c'était un village, un vrai village. Et alors j'essaie d'évoquer, de ressusciter certaines personnes, certains personnages que j'ai connus, en me demandant un peu la façon de Rutebeuf. Vous savez, que sont mes amis devenus? Là, je dis que sont ces personnages devenus. Alors voici quelques-uns. Ah, la dame en robe de chambre bleue, belle voisine qui passait charnue le pont matinal vers la boulangerie, encore tiède sous la laine. Et nous, songeurs, aux lèvres sèches d'adolescents, et elle, nous regardant sans désir, et nous, caressant des yeux la laine bleue, la dame est-elle morte sans sa robe, et nous, sans rêve, maintenant, sommes si vieux. Et la jeune fille au pull de laine écrue, à grosses mailles rouges, qui soulevait une poitrine sous le pont de chemin de fer dans les vierges années 50. Les trains sifflaient alors ses seins, si invisiblement réels. Qu'est-elle devenue? Depuis, loin des jours ronds, les trains, sous la laine mitée, s'étouffent. Et qu'est devenu l'enfant du couple démarié? Faut se défendre, disait-il. Quand on est pauvre ou solitaire, faut. En blouse noire, il honorait son titre de bagarreur. Son œil descendait d'un torrent, ses cheveux en brosse dure. C'était un laissé pour pleurer dans l'arrière-cour d'un dimanche, sans visite. Les murs grandissaient, le portail renonçait au dehors. Faut serrer les mâchoires. Ma que fortuna, l'épicière du quartier, forte de corps, tablier blanc, avec toujours le mot pour commercer en verve, son visage tourné au sourire. Pourtant, c'était une Italienne à cran avec l'avenir. Sa fille, naine, handicapée par son gentil cerveau, personne n'osait la moquer. Dans les 3 magasins, les mères de midi s'inquiétaient de la vie. 1946, quelle époque. Qui pense à toi ce jour, bonne épicière, qui faisait crédit aux femmes des ouvriers? Et Prosper, le patron du bar du centre, derrière son comptoir, en partance pour la part nulle, où a-t-il remisé ces bouteilles Ricard qu'enfantaient les odeurs d'anis? Dans quelle maison d'une retraite perdue, sur quel fauteuil roulant, à l'écart des fumeurs de Gauloise, est-il allé en vieillard, maintenant, boire tout seul? Et la couturière, assise sous la fenêtre, à qui maman, la pauvre, offrait café, biscuits, au fond d'une boîte jolie comme un cœur, le sien. J'en croquais un de ces biscuits, aussi doré que le doigtier sur mes chaussettes trouées. Je regrette ma jeunesse vécue dans la pauvreté, disait la couturière, en levant des yeux noirs. Je vais vous lire maintenant avec Stéphane Outi. Ah, il est là, voilà. Des poèmes qui sont parus dans le livre édité par les éditions Colonna d'Istria. Et ça s'appelle, c'est un extrait qui s'appelle L'amour, la mort. Avec cette phrase de René Char en exergue.
nous nous sommes épousés une fois pour toutes devant l'essentiel. Alors je vais vous lire quelques textes et puis Stéphane va les lire en corse. On dit l'amour, la mort, les deux dans le même miroir. L'une sans avenir, l'autre enfermée dans un mot. Mais passons sur les deux corps, le même, mort et amoureux. Si dicini, amor a morte i due, no stesso specchio, una senza vena, l'altra chiusa in una parola, ma passando, non tra i due, corpo, lo stesso, morte d'amoroso. Venu jouir après, qu'as-tu à léguer aux ordinaires instants de plus? Tu vivais d'un jardin, ta musique des branches en toi. Et lèvres, otages des siennes, vous étiez 4 à désirer le même souffle. Venuta goda dopo, cavare dalla ca i soliti momenti, di più. Campai d'un orto, a musica di Ibram Quintet, in labbra, o stadi di Lisoia, erati 4 a desiderare lo stesso soffio. Où tombe ce qui meurt est déjà mort après l'enfance. On dirait certains soirs plus froids que des clous, chargés mal d'heures à ferraille, âgés, et nous, mis de côté. Due casca ciò chi morre, è già morto, dopo zitidina. Diceria certi irati più freddi che chioda, malcarchi, d'ora faraglia d'anni, e no, mi si dà conto. Inutile de crâner, mon vieux. Le crâne ne te quitte pas d'un os. Même quand tu fêtes en rose, verge et vulve, et robe d'été froissée en un souvenir fou, c'est au soleil que vous, en os, allez vieillir. Sous le crâne déjà, les os claquent de faim. A chi bona ti stardezza, me uomo, a testa non ti lacca d'un osso. Anche quando tu hai festivoso, membro e vulva, coda di stati, tirata in una memoria scema, e a soli che voi in ossa e ti dan biccia. Qui da testa già, l'ossa, sciapitidiani, di avvini. De la fenêtre ensoleillée, au mur du passé, on ira voir nos ombres chaudes sous le chêne démasclé. On ne parlera pas de ces masques fermés par la vieillesse. Et on ou ombre, peu importe, on aura vu. Da un balcone assolanato, a un muro passo, andaremo a veda, in osciumbri caldi, su talicia più foliata. Non parleremo mica di quei di mascheri conclusi da richiara. E no, o ombri, poco importa, avremo visto. Merci. Un petit ensemble inédit qui s'intitule Faute d'éternité, écrire. Oubliant ce qui n'a pas existé,
les visages sans reflet, les os d'aucune communauté, écrire vient obscurément d'une perte qui transforme le regret en désir. Qu'est-ce qui est écrit? Donner pour être aimé, sachant l'écrit sans avenir. Écrire donne et reprend donc du même coup. Ah, répond, même en cendres froides. Le poème est-il si nu que le passé s'y gèle en souvenir, que l'éphémère y est toujours en manque de présent, que nous n'emporterons de nous rien que ce nous qui nous incendia? Image froide, les voici se détachant des pages. Où est la table du dernier repas amour? Voici le jour d'un gris de pommes, terre froide sur l'estomac. Sur le livre des vivants, faute d'éternité, écrire, mais sans marbre, sans désespoir, de n'avoir pas été très longtemps lu, aimé. Un mot de bouquet matinal, sans crasse. On cherche un mot endimanché pour tous, mais les mots se dessèchent et puis, un soir de pluie verbale, il t'envoie sur les vieilles roses en vieux espèce de pétales. Après les eaux franchies dans la morte matière, que savez-vous des souvenirs? Cendres, illettrés. Comptons sur le silence pour que le mort soit dans le cœur de quelques-uns, car il est tard, le cimetière va fermer sur des fleurs sans propriétaire. Mal-aimé, soyons clairs, nous parlons de vieillesse. Cette montagne sans sommet, brûlée par les souvenirs. Mal-aimé, trop entouré de passé. Vieillesse, au jardin, debout sèche, au dîner froid, etc. Dernière vérité, n'aura jamais la bonne odeur de tes tomates, l'au-delà. Et puis pour finir, pour revenir en Corse, des textes qui sont aussi édités chez les éditions Colonna Distria, quelques textes. À San Gavino d'Ampugnani, c'est un petit village où mes ancêtres maternels sont nés. À San Gavino d'Ampugnani, des maisons bossuées, des jardinets un peu jaunis, un peu en pente, un peu à plaindre, des châtaigniers aux armoiries d'un Moyen-Âge et un rouge-gorge mais en 2 mots limités. Décor royal de châtaigniers, bogue baroque, lumière feuillue de la source. La fontaine n'a pris aucune ride, même d'eau. Un cycliste y va mouiller ses jambes nues, côté fougère, y remplir son bidon. Bonjour. Quel secret passe alors du granit à des lèvres? Village de beaucoup d'orties,
maison pierreuse. Ici, rocaille. Là, tombe Cholet, grille, avec des ombres pâles. Maître silence et souverain. Et puis, collines amurées, du sec, amandé, ah que les pierres ont soif, tuiles âgées, chevets aveugles, lozes en éclats, les pluies les ont feuilletées. Comme elles, on voudrait le pouvoir d'écrire en lichen, sans mélancolie. Le vent, odeur poussière basse, abandonne au martinet l'air supérieur, cassé en miettes noires. Et sur le ciel, ce clapot noir, est-ce un rapace? Bord de route, on rencontre des tailleurs de pierre grise, agenouillés dans la poussière. Ils n'ont pas d'âge. On approche d'un cimetière, d'un clocher, d'un tourment, et disparaît la terre noire sous une fleur de magnolia. Est-ce un sursis ?